Assalamu alaikum baadiŋolu, atelu minnu ye a loŋ ko ali be Kamara Bah Official follow kaŋ ne. Saayiŋ m be ali ye daameŋ, m fele ali Senegambia. Commando aniŋ Lamin Sanneh, ali bee ye meŋ loŋ, fondinkewolu la Lamin Sanneh, wo le be taa kaŋ Jambur bii. Woto, Commando niŋ a la tiimoo futata saayiŋ saayiŋ. M be ali Kimbega, m be ali wo le to saayiŋ teŋ. Moo bee be paree kaŋ ne puru ka naa taa, ka taa ka waatoo ti jee. Waatoo ti jee, naa waatoo ti jee. I ka taa mintoo le teŋ? Muŋ ne be Jambur bii? Tiimoo moolu le be jee. Ka taa jersey diiwolu le la. So, Honorable Sabally fanaŋ be maabee la jee. Ka taa jee kidimandi kondiyaa taa ke la ɲaameŋ. Politikoo fanaŋ be ke la jee le, because ntelu la baluwo saayiŋ niŋ n wulita dookuu te jee, politikoo le mu. Politikoo koolaa. Adama Barrow ye bo jaŋ, a ye taa, kereŋ kafoo moolu. Bari i buka bataa, muŋ ne keta? Hani bataa te ɲiŋ to, ɲiŋ mu jihaadoo le ti. Ka i la bankoo bondi jihaadoo le mu. Bari, Kamara Bah, Honorable Sabally be m batu kaŋ. Sabally be batu kaŋ. Kafee meŋ batu kaŋ. Waatoo ti jee. Waatoo ti jee koteŋ. Ali ɲaa be ate Lamin, Honorable Lamin Sanneh, ali ɲaa be ate la jaŋ, a la mammaŋo politikoo kono, a maŋ suuɲaa, moo muŋ ye Jallow Sanneh loŋ, a ye looɲaa kende le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, PPP la waatoo la, a keta palaasi kende baa le taa, a ye fondinkewolu la loodulaa loŋ. Niŋ a be kacaa la, a ye ɲiŋ yitandi ko wo tumoo a faamaa, ate la wo dindiyaa waatoo la, a faamaa keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ka a faamaa juubee. Wo ka loodulaalu miŋ taa, wo ka looɲaa soto ko fondinkewolu la karoo la. A ka looɲaa bambandiŋ taa jee, ka football teamoolu support, ka jaasisoolu dii moolu la, ka musu kafoolu support. So ate fanaŋ ye wo le je, wo tumoo a be taa kaŋ karambuŋo to. So wo le ye a tinna ka ɲiŋ United Democratic Party kono, niŋ ali ye a korosi, ate la mammaŋ faŋo ka ke wo le ti baake ka fondinkewolu sembentuyaa, kaatu fondinkee le mu a ti, Ala ye a maakoyi, a ye londoo dii a la, te waati la meŋ ye a loŋ ko waati, a be fondinkeyaa waatoo meŋ na. So m bee ŋa a loŋ ne a ye dookuu, m be koɲo, m be ɲammaa faŋo meŋ to. Niŋ ali ye ɲiŋ buildinoo juubee, i ka a fo ne OIC buildinoo, ali ɲaa be ɲiŋ meŋ na jaŋ. A la dookuu baa bi jaŋ. Bari ŋa a zoom naŋ. Ali ɲaa be ɲiŋ dookuu meŋ, ɲiŋ buildinoo meŋ na jaŋ. Ɲiŋ Lamin Sanneh, ali ye a loŋ ko a la katakuu baa le keta ɲiŋ buildinoo ɲiŋ to. I te ɲiŋ history fo noo la, i maŋ a fo, i maŋ ate too ki jee, i te ɲiŋ safee noo la, i maŋ ate too ki. So, one of the success story, a ye meŋ soto Gambia, aniŋ jamaa, ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko Lamin J.K. Sanneh, wo le ye ɲiŋ ke ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo to Lamin J.K. Sanneh, wo le bi taa kaŋ saatewo to meŋ keta Jambur ti. So wo to ali si bula moolu nooma doroŋ, Commando Sabally fanaŋ be siloo kaŋ ne, m bee be siloo kaŋ ne puru ka taa ka fondinkewolu ke sembentuyaa, feŋ na dinari feŋo meŋ ye a loŋ ko, Lamin Jallow Sanneh wo le parendi. So nte itelu faŋo allow la i ye diyaamu. Bari komi ko ka ali fo ali ye doroŋ, ali si bula Kamara Bah nooma, not that too long, ali be n je la, m be tara la ali ye live, m bukari programoo fintindi la ali ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be wo kaŋ naŋ live, Jambur saatewo kono, inshallah. Aduŋ wuraaroo fanaŋ, Women's Lounge, wolu le fanaŋ ye a muta faa ti, ali si bula n nooma wo fanaŋ na, m be wo fanaŋ fintindi la, aduŋ n na tiimoo doo fanaŋ, wolu fanaŋ bi taa la Brikama Dimbaya, ali si bula wolu fanaŋ nooma, Adama Sanneh le be tara la wo to, bari nte niŋ Efo Jadama, ntelu le be tara la Honorable Sanneh la koridaa to Fajara, bari saayiŋ teŋ, m be n kuŋo tiliŋ kaŋ ka taa Jambur le. So wo to, ali si i lamoyi, ŋa naa, ŋa ɲiŋ dii. Commando. Ŋa a je somandaa la, i ye Commando drinkoo muta. Fo somandaa ka ɲiŋ ne maabaa. Muŋ ne, aduŋ kabiriŋ i ye ke Commando ti daali, ɲiŋ keta market le ti saayiŋ, moolu ka ɲiŋ saŋ baake le de. Kamara Ba. Kamara Ba. Alhamdulillah. Bismillah. Kamara Ba, Ousainou Darboe barakata le. A ɲaa barakata, a buloo barakata, a la kalaa barakata, a daa barakata. Hani ate ite Kamara Ba, niŋ a ko i ye Kams Soma, moo te i kumandi la Kamara Ba la, moo bee a fo Kams, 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 Kams. Alifaa la kuwo barakoo le bi jee. Bankoo waliyu be duwaa la a ye. Bankoo moo kendoolu be duwaa la a ye. Fuwaaroolu be duwaa la a ye. Fankamaalu be duwaa la a ye. Ousainou Darboe la kuwo daal, barakoo leŋ doroŋ. Bari ŋa a je le ko ɲiŋ tariyaata baake waati tambita, just couple of weeks back. I taata Jambur, fondinkeewolu ye i kumandi jee. Bii ŋa a je i ye siloo murundi ka taa. Lafita i ye na moolu nenendi, i be taa muŋ ne tara la ɲaato, kaatu m na life le leeta. Kamara Ba, kana kuloolu tiɲaa. I ye a loŋ commando operation, always ambush mission leŋ. Jambur m bi taa jee, fondinkewolu le ye n kumandi, meŋ siyaata fondinke 300 ti. Footballers olu, athletes olu, i ko UDP doroŋ, bari i ka nte le batu, n futa teema, ŋa wo beŋo ke wo, a keta beŋ ɲontaŋo ti. N ko i ye m buka laahidi dii, bari m bi naa, ali be meŋ to m be ali faasaa la. Sambalaaroo doolu futata, doolu maŋ futa. M bi ite seewondi la kaatu ɲiŋ fondinkewolu ye kuu le ke de, Kamara Ba. Registration o, maakaŋo meŋ keta Jambur, fo moolu maŋ a kalamuta baŋ? I fintita i registata en masse. Barrow la kereŋ keebaalu mennu be Jambur, i ye foreigners olu samba naŋ i ko i be i register la. N na commando dindiŋolu i teyitey janjanta luwo koota, foreigners olu maŋ register. Fo Barrow faŋo la kereŋ ɲaatonkoo, poliisoolu ye a arrêté, i ye a samba. N ka taa fondinkewolu le seewondi. Celebration o leŋ, Kamara Ba, a fo i ye n follow. A fo i ye bula i nooma. Don't touch the dial. Remain on Kamara Ba Official on Facebook, Twitter and WhatsApp. Waatoo te n bulu, Kamara Ba, ŋa taa. Commando, ali ye Commando la diyaamoo moyi le. Aduŋ siloo kaŋ ka ali ye a je le, a la lieutenantolu, a ye meŋ fo wo le mu. Moo niŋ ko i be kuu tambi la bankoo kaŋ, i si a loŋ ko kaloo pempeŋ a bee to le. Kunuŋ ŋa politicien kutoo doo le soto kunuŋ. Kabiriŋ a diyaamuta, nte ŋa a miira a taata university. Bari a ye kuma jindi. Why? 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 Wo luŋo, i ye rehearsaloo ke mintoo le before coming, before i ye diyaamu kunuŋ? I ye rehearsaloo. Fan nga def sa rehearsal? Because démb da nga mel ni xaw ma. Fan nga defoon sa rehearsal? Non, defuma benn rehearsal, dama ñëw rek pour génne gangster government bi rek. Waaw. So, dama ñëw pour wax gars yi Gambien yi, diaspora pare nañ, so des na si ñooñu. So, dama ñëw pour joxe message, clear message ne, time jot na. Time jot na. Time jot na. Mbaa am nga sa carte? Am naa ko bu baax. Dara moo ci. Man, I have everything intact. Xaaral ma won la. Foog ma won la yow nga gis. Nga gis suma yëpp, nga xam ne man dara ma teewul. Non, fii. Yeah. Hey, but let me join the other car. Because finally, after I'll be going back and taking, yeah. Yeah, mane, Sering. Sering. Waaw. Lii moom moo fi indi. Lii moo tax nga fay sa pass, nga ñëw, nga fay. Oh my God. Waaw. So, Pa Malick, lii moo tax nga ñëw fii Gambia? Waaw, Gambia fii, lii moo ma indi Gambia, ma register. So, da ngay ñëwaat, because register leneen la, pour sànni tamit. Bi ma ñëwee, make naa 27 Gambians ñu register. Youth si pour cast seen vote to UDP. Because those were not ready to vote. Vote, waaw, because you made them to take it. Yes, because that's their constitutional right. Lii mooy sa baat. So amul karta, sànniloo karta, dafa mel ni yow dañ laa elif, amuloo. Lii government bi, ñu ñoo leen a teg pour ñu liggéeyal waa dëkk bi. So Barrow ñoo ko fa teg, ñoo ko fa génne. Time jot na. Jërëjëf. Ok, Faal si plan no fo.